Minnst 60 fórust þegar að tveir menn sprengdu sig í loft upp við flugvöllin í Kabul í dag. Sprengingin varð þar sem fjölmargir hafa safnast saman í vonum að komast úr landi. Íslendingur sem nýkominn frá Kabul segir Talibana hafa barið 4 ára dóttur sína þegar þau voru á leið á flugvöllinar. Ferðin á flugvöllin hafi verið erfiðasta lífsreynsla sín. Útgerðarfyrirtæki hafa fjárfest fyrir 10 milljarða króna í óskyldri starfsemi á undanförnum árum samkvæmt nýútkominni skýrslu. Skýrslan sýnir þó ekki hvar fjárfestingarnar liggja. Framkvæmdir við nýjan útsýnispall á Bólafjalli hafa gengið vel. Brátt verður hægt að horfa niður þvernýpið úr 630 metra hæð. Pallurinn skagar 4 metra út fyrir fjallsbrúnina. Skapari Einars Áskels er látinn 79 ára aldri. Rithöfundurinn Gunilla Bergström hlaut fjölda verðlauna á ferlinum fyrir bækur sínar og myndskreytingar. Gott kvöld. Fullvíst er talið að hópur á vegum hryðjuverkasamtakana sem kenna sig við Íslamskt ríki hafi staðið að sjálfsmorð sprengju árás við flugvöllin í Kabul í Afganistan í dag. Minnst 60 féllu. Helstu valdhafar höfðu í morgun varað við því að árás væri yfirvofandi. Ástandið á flugvöllinum í Kabul hefur verið afar slæmt undanfarna daga vegna mikils fjölda afgana sem hópast þangað í vonum að komast á brott. Í morgun greindu njósnastofnanir ýmissa landa frá því að mikil hætta væri á hryðjuverkaárás við flugvöllin. Our clear travel advice is now, do not travel to Hamid Karzai International Airport. Margir virtu þessar viðvaranir að vettugi og reyndu áfram að komast inn á völlin. Ábendingarnar hryðjuverkaógn reyndust á rökum reistar. Tveir menn sprengdu sjálfa sig í loft upp skammt frá flugvöllinum skömmu fyrir sólsetur. Ljóst er að skotmark þeirra var fólk sem beið fyrir utan. Mikil skelfing greip sig. AP-fréttastofan hefur eftir ónafngreindum bandarískum embættismanni að talið sé að hópur á vegum samtakana sem kenna sig við Íslamskt ríki beri ábyrgð á árásinni. Wall Street Journal fullyrðir að 4 bandaríkjamenn séu á meðal hinna látnu. Utanríkisráðuneytið hefur staðfest að Íslendingurinn sem hefur starfað á flugvellinum í Kabul sé óhultur. Leiðtogar víða heim hafa fordæmt árásina. Kanslari Þýskalands benti á að henni hefði verið beint að fólki sem vildi fara. Sie wollen Sicherheit und Freiheit für sich und deshalb ist dies ein absolut niederträchtiger Anschlag in einer sehr, sehr angespannten Situation und ich denke in diesen Minuten natürlich an die Opfer und ihre Angehörigen. Talibanar fordæmdu líka árásina en á þeim forsendum að þetta svæði hefði verið á ábyrgð bandaríkjamanna. Hallgrímur, það eru stöðugt að berast nýjar upplýsingar. Hver er staðan núna? Ja, það var verið að staðfesta það núna rétt áðan að það hafa minnst 12 bandarískir hermenn fallið í þessari árás. Og þetta eru fyrstu bandarísku hermennirnir sem falla í Afganistan í rúmt ár. Og það kæmi mér ekki óvart að svona þessi tala 60 eigi eftir að hækka eitthvað því að sumar fréttamyndirnar sem við höfum séð á vettvangi eru bara það svakalegar, Og skelfilegar að það eiginlega ekki hægt að sýna þær en það eru tugir líka þarna fyrir utan flugvöllin þar sem sprengis árásin varð. Boris Johnson sagði síðan nú rétt fyrir fréttir að Bretar myndu halda brottflutningi áfram þó að ýmsar aðrar þjóðir væru hættar. Og hvað með Íslendinga? Ja, það er bara einn eftir í Kabul, hann óhultur en við ræddum hins vegar í dag við einn sem kominn heim. Hann afgönskum uppruna en Íslendingur, hann kom frá Kabul síðustu helgi eftir að hafa búið þar í nokkur tíma og hann sagði að ferðin að flugvellinum hefði verið svo versta sem hann hefði lent í en 4 ára dóttir hans var meðal annars barin af talibunum á þeirri leið. Ómar Fasal flutti til Kabul fyrir áratug og vann þar við mannúðarstörf og friðaruppbyggingu fyrir ýmis samtök. Hann frá Afganistaninn hefur verið íslenskur ríkisborgari frá árinu 2008. Fjölskylda hans kona og 4 börn bjuggu með honum. Hann segir ástandið hafa verið erfitt þegar talibanar tóku borgina yfir í ljósi þess hver hröð sók þeirra var. That night we spent very difficult because believe me we couldn't sleep that what will happen and there will be a big civil fight something like that and day by day get worse and there was gunfire around the city the streets Ómar sá ekki fram á að lífvænlegt yrði fyrir mannúðarstarfsmann í borginni með talibana við völd
those who are working in a peace or a conflict resolution like that, they were chasing many times, and it was like a sensitive work, like you're working in a spy or intelligence service, so they didn't like these people. Utanríkisráðuneytið tilkynnti honum að hann hefði rétt á að yfirgefa landið með fjölskyldu sinni. Því reyndu þau að komast á flugvöllin. Í fyrstu tilraun eru þau frá að hverfa, en daginn eftir komust þau inn eftir 7-8 klukkustundir við illan leik. Taliban beat people. If you move or walk a little, they beat. It doesn't care who are you. My little girl is 4 years old. She got beat once taken and cried so much. It was very terrible, difficult. This was the tough time in my life because once I see my kids, they were underage and this tyranny rules of them and this crowd, I couldn't control sometimes myself. It was really difficult. Þegar inn á flugvöllin var komið, aðstoðaði íslenskur starfsmaður þau við að komast í vélina sem flaug til Georgíu, þaðan til Helsinki og þaðan komið þau svo til Íslands. Fjölskyldan nú í sóttkví. Ómar afar svartsýnn á framhaldið og býst ekki við að snúa aftur til landsins meðan talibanar eru við völd. Hann segir að þetta hefði ekki gerst ef alþjóðlegt herlið hefði ekki verið kallað á brott. 20 years you start the work from zero and reach to the goal, at least to the middle way and come back to the zero, it is disappointing. It is disappointing. We lost everything. We lost it. Aðeins 6 þeirra alltaf 120 öfganar sem boðið hefur verið hingað til lands hefur tekist að komast í flug frá Kabúlflugvelli frá því að ríkisstjórnin ákvaða að taka móti þeim. Dyrnar eru að lokast, segir fjölmiðlafulltrúi utanríkisráðuneytisins. Fólk hefur þurft að leggja líf sitt í hættu til að komast inn á flugvöllin í Kabúl og í loftbrúna þaðan. Talibanar hafa verið mjög skýri með það að það verði engin viðbóta frestir veittir þar sem hefur verið mikið öngþveiti í kringum flugvöllin og þar hefur verið helsti flöskuhálsinn. Ekki liggur fyrir hvað verður þá einstaklinga sem býðst að koma hingað en eru enn í Afganistan. Tekist hefur að hafa samband við á fjórða tug. Við höfum staðfestar upplýsingar að úr þessum hópi hafi 6 manns tekist að komast upp borð í flug frá Afganistan og eru væntanlega vona þeim til Ísland bara á næstu dögum. Það verður bara dálítið að koma í ljós til dæmis hvað nýjir valdhafar í Afganistan gera og hver framganga þeirra verður gagnvart því fólki sem vill yfirgefa land. Hins vegar stendur þessi samþykkt ríkisstjórnarinnar er óhögguð að taka við 120 manns. Hún verður alveg áfram í gildi eftir 31. ágúst, þar sem það er loftbúið ekki. Starfsfólk utanríkisráðuneytisins veit ekki til þess að fólk sem það hefur verið í sambandi við hafi verið við flugvöllin í dag þegar sprengja sprakk. Þetta fengu þau öll boð að hugsanlega væri hryðjuverka árás í vændum og fólki kvatti þess að fara ekki á flugvöllin við þær kringstæður. Ljóst að tíminn hleypur frá afgönum sem vilja komast úr landi. Ríkin sem við erum í samstarfi við og erum bara reyðum okkur á við að koma því fólki til Íslands sem stendur að koma til Íslands að þau eru eitt og öðru að ljúka sínum aðgerðum í Afganistan. Þannig að það má eiginlega segja að dyrnar séu að lokast og það það sem við höfum mestar áhyggjur af. Við erum stödd hér við húsnæði Reykjavíkurborgar í Árskógum í Mjódd. Hér stendur Rauðikrossinn fyrir opnu húsi fyrir afgana í kvöld. Hér hjá mér Áshildur, hún teymisstjóri hjá Rauðikrossinum. Hvað felst í þessari samkomu hérna í kvöld? Fyrst og fremst erum við að sýna afgönum á Íslandi stuðning. Þeir eru náttúrulega óttast mjög ástvinni sína og vini í Afganistan í dag. Og þessi fylgja margar tilfinningar sem við ætlum að ræða þessum. Fólk upplifir oft mikið hjálparleysi á svona stundu og jafnvel samviskubit yfir að búa hér í öruggu samfélagi. Og ætlum að ræða þessar tilfinningar og hvað fólk getur gert til þess að hlúa sjálfum sér og börnum sínum hér á landi. En við erum líka að skapa vettvang fyrir Afgani á Íslandi til þess að hittast og til þess að ræða málin og styðja hvorn annan. Því það ekkert betra heldur en að ræða við eitthvað sem þú getur rætt við á þínu móðumáli og sem skilur hvað þú ert að ganga í gegnum og til þess erum við hér, til þess að sýna þeim stuðning.
Nú við vona á hópi fólks til viðbútar sem hafa flúið heimili sitt og heima land. Hvernig kemur Rauði krossinn að móttöku þeirra? Jú, við erum með svokallar leiðsögu vini sem að verða að störfum og almenningur getur tekið þátt í með að hafa samband við Rauða krossinn. En svo verðum við auðvitað líka í þessum sálfélagslega stuðningi sem að er það sem að Rauði krossinn hefur sérhæft sig í. Það er gott að árétta það að fundurinn hefst hér klukkan 8 og allir afganir eru velkomnir. Já, takk fyrir það, Halla. Og að öðru, þingmaður Viðreisnar segir að mörgu sé ósvarað í skýrslu sjávarútvegsráðherra eignarhald útgerðarfélaga í ótengdum rekstri. Hún segir skýrsluna sína að stór útgerðin geti greitt mun hærri veiðigjöld. Hanna Katrín Friðriksson bað ásamt fleiri þingmönnum, skýrslu frá sjávarútvegsráðherra eignarhald 20 stærstu útgerðarfélaga landsins. Óska var eftir upplýsingum fjárfestingar útgerðarfélaga, tengdra eignarhaldsfélaga, dótturfélaga sem og dótturfélaga tengdra eignarhaldsfélaga í starfsemi sem ótengd sjávarútvegi. Leið var óska eftir að fá uppgefið hverjir væru raunverulegir eigendur allra þessara félaga. Óska var upplýsinga 10 ár aftur í tímann en vegna umfangsfyrirspurnarinnar var ákveðið að miða hana við árin 2016 til 2019. 8 mánuðum eftir að beiðnin var lögð fram skýrslan tilbúin. Skýrslan sýnir að útgerðarfélög eiga verulegar fjárhæðir í rekstri sem tengir starfsemi þeirra ekki beint og þessar upphæðir hafa hækkað mjög á undanförnum árum. Það sem skýrslan segir ekki hvar fjárfestingar liggja. Það hvaða útgerðarfélag á hvað og hversu mikið. Í skýrslunni borið við persónuverndarlögum. En leið bent á að þessar upplýsingar sé hægt að nálgast á vef skattsins. Hanna Katrín ósammála þessari túlkun og segist muni halda áfram að berjast fyrir því að fá upp á borðið hvaða fjárfestingar ræðir. Það miklu sterkari rök fyrir því að þessar upplýsingar séu lagðar upp á borðið og það ekki rétt að þeim beri að halda þeim leyndum vegna persónusjónarmiða. Hanna Katrín bendir á að upphæðirnar séu á bókfærðu virði og því megi gefa sér að raunverulegt virði sé mun meira. Þessi fjármunir liggi í mörgum kimum samfélagsins, en hagsmunir almennings liggi í að þeir séu kortlagðir. Miðað við bókfærðaverðið, þá þetta á hverju þessara 3 ára fjórfalt hærri fjárhæð en ríkisstjórnin telur stórútgerðin að ráða við að borga í veiðigjöld fyrir afnot af náttúruauðlindinni, sjávarauðlindinni sem þjóðareign. Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegsráðherra, segir að gerð skýrslunnar hafi verið flókin. En að þær upplýsingar sem þar sé að finna séu ekki á forræði ráðuneytisins. Öllum spurningum hafi verið svarað að undanskilinni spurningunum raunverulega eigendur, þar sem talið var að ekki væri heimild til þess. 200 manna samkomutakmarkanir einsmetra regla og grímuskylda verða áfram í gildi til 17. september. Unnið að því að útfæra reglur notkun hraðprófa, svo fjölga megi í 500 manns á samkomum. Núgildandi reglugerð sóttvarnir innanlands rennur út á morgun. Ríkisstjórnin kom saman til fundar í morgun og ræddi þar tillögur Þorólfs Guðnasonar sóttvarnalæknis næstu skref. Almennum fjöldatakmörkunum ekki breytt, þar miðast áfram við 200 manns. Líkamsræktarstöðvar og sundlugar mega nú taka á móti sínum hámars gestafjölda. Áður fyrr máttu þessi staðir taka á móti 75% leyfilegs gestafjölda. Þá gilda ekki lengur nándarmörk meðal gesta í sviðslistum og á íþróttaviðburðum, en grímuskylda gildir áfram óbreytt. Gestir verða að vera í sæti en mega fara úr því í hléi. 200 manns mega vera í hverju hólfi. Aðgerðnar taka gildi á laugardaginn og gilda í 3 vikur til 17. september. Opnunartími á veitingastöðum, skemmtistöðum og börum helst óbreyttur til klukkan 11 á kvöldin. Aukin notkun hraðprófa á að liðka fyrir frekari tilslökunum á fjöldatakmörkunum og stórum viðburðum. Það sem ég verður síðan unnið að útfærsla á, það er notkun hraðprófa sem þarf að útfæra með viðburðahöldurum og öðrum og markmiðið með þeirri útfærslu þá að við getum hækka þessi mörk upp í 500 manns í hólfi. En hvernig verður notkun hraðprófa háttað? Það þarf að mæta í raun og veru í sýnatöku en það þarf að tryggja hún sé aðgengileg þannig að það er allavega eitt af því sem liggur fyrir en það margt sem á eftir að útfæra eins og ég segi og það þarf að vinna það í nánu samráði við viðburðahaldara þannig að það verður bara unnið að því á næstu dögum. Verður grímuskyldan áfram óbreytt? Grímuskyldan óbreytt og engar breytingar lagðar til á henni. Hvað með opnunartíma skemmtistaða, hann óbreyttur? Hann óbreyttur, já. Hvers vegna? Ég bara vegna þess að sóttvarnalæknir telur ekki tímabært að breyta þeim því fyrirkomulagi. Það svona
kannski það sem að kemur seinna í tilslökunum en við höfum verið í samtali við þá aðila og vitum nákvæmlega hvað það er sem að þar þarf að gera og við erum að skoða það sem gæti, og það gæti verið hluti á næstu skrefum en ræðst auðvitað hér eftir sem hinga til alltaf stöðu faraldursins. Einn lést af völdum COVID-19 á Landspítalanum í gær. Þetta er fyrsta andlátið af völdum sjúkdómsins í þessari bylgju faraldursins. 31 hefur látist vegna sjúkdómsins hér á landi. Innviða uppbygging í þá allra sem grundvallast á öflugu atvinnulífi með hliðsjón að nýsköpun og grænum lausnum er meðal þess sem Framsóknarflokkurinn leggur áherslu á í kosningabaráttunni sem að nú er að hefjast. Framsókn kynnti stefnumál sín á opnum fundi á Hilton Hotel í Reykjavík nú rétt fyrir fréttir. Já, fyrst og fremst ætlum við að fjárfesta í fólki og meðal annars með sama hættu og Ásmund Reynar hefur verið að gera í barnamálunum. Við ætlum að ganga lengra, leggja til 60.000 króna frístundastyrk til handa hverju barni óháð efnahag. Bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla verði brúað í samstarfi við sveitarfélög og bið eftir greiningarúrræðum verði stytt. Við ætlum að taka málefni eldri borgara með sama hætti og hann hefur tekið barnamálin og halda áfram fjárfestingu í menntamálum og heilbrigðismálum, bæði þá í fólkinu en líka í innviðunum. Framsókn vill auka fjölbreytni í atvinnulífinu og leggur áherslu á skapandi greinar. Hugverkaiðnaðinn og líftæknilyfja, kvikmyndagerð og fleira, en líka grænar fjárfestingar í orku, rafelsneyti, þar sem að við sjáum mikil sóknarfæri sem er þá okkar svar við loftslagsvandanum að hluta. Framsókn leggur einnig áherslu á að lækka tryggingagjald fyrir minni fyrirtæki og þrepaskiptan tekjuskatt og vill lækka gjöld sem eru íþyngjandi fyrir minnstu fyrirtækin. Þannig að við erum svolítið að höfða til hins venjulega Íslendings, hinu venjulega fyrirtæki sem hins stóra flóra fyrirtækja sem eru lítil og meðalstór. Sigurður Ingi telur að heilbrigðismálin munu taka stærsta plássið í kosningabaráttunni, auk aðgerðar áætlana sem snúa því að rétta hagkerfið af eftir COVID. Það er áherslu sem við lögðum á fyrir síðustu kosningar rötuðu langflestu leiti inn í stjórnarsáttmálan og við höfum verið afkastamikil ríkisstjórn. Framsókn vill vinna með þeim flokkum sem fallast á sem mest af þeirra áherslum. Og halda áfram þessari innviða fjárfestingu sem er hluti af lausninni á loftslagsvandanum en leið grundvöllur hagvaxtar og atvinnu á Íslandi. Flokkur fólksins kynnti í morgun framboðslista sinn í Suðurkjördæmi þann fyrsta sem flokkurinn kynnir fyrir komandi kosningar. Ásthildur Lóa Þórsdóttir kennari og formaður hagsmunasamtaka heimilanna leiði listan. Í öðru sæti Georg Eiður Arnarsson, hafnarvörður og trillukall. Í því þriðja Elín Íris Fandal, félagsliði og leiðsugumaður og fjórða sæti skipa Sigrún Berglind Grétarsdóttir, leikskólaliði og öryrki. Sænski rithöfundurinn Gunilla Bergström er látin 79 ára aldri. Bækur hennar Einar Áskell, Alfons og Berga á frumálinu hafa komið út hátt í 40 tungumálum. Gunilla Bergström ólst upp í Gautaborg og starfaði sem blaðamaður áður en hún helgaði líf sitt ritun barnabóka. Hennar langþekktasta höfundaverk eru sögurnar Einar Áskell. Sú fyrsta kom út árið 1972, Góða nótt Einar Áskell. Bækur hennar Einar Áskell, pípur reykjandi góðmennið föður hans, köttinn Mjása og vinina Millu, Viktor og hinn ósýnilega Manga urðu alls 26 talsins. Sigrún Árnadóttir þýtti bækurnar Einar Áskell á íslensku, en bækur Bergström hafa verið þýttar á hátt í 40 tungumál. Hann heitir Alfons Åberg á sænsku og dönsku. Á ensku kallast hann Alfie Atkins, Álfur Ágason á færisku, í Póllandi heitir hann Albert Albertsson, í Þýskalandi Willi Wiberg og á velsku kallast hann Ívan Bívan. Bergström hlaut fjölda viðurkenninga á ferlinum fyrir bækurnar sem hún myndskreytti sjálf. Framkvæmdum við útsýnispalla á Bólafjalli er að ljúka og stefnir í að fólk eigi kosta og horfa fram að hengifluginu á næstu vikum. 60 tonn af stáli fara í útsýnispallin sem stendur í 630 metra hæð ofan á Bólafjalli við Bólungarvík. 12 megin bitar halda pallinum uppi. Þeir eru festir á steiftar undirstöður sem eru boraðar niður með bergboltum. Verkinu líkur brátt en einungis vantar grindurnar á burðarvirkið. Svona þrjú ár síðan þá byrjuðum við að spá í þessu. Og, já, svona fyrsta hugmyndin var bara, já, getum við ekki bara að setja einhverja stálbita og einhverja júrapallitur og eitthvað handrið og gert eitthvað sniðut. Og svo bara byrjuðum við og
og í hvers skipti sem við tókum verkefni áfram þá var alltaf einhver sem hafði trú á þessu og svo bara stækkaði hugmyndin og stækkaði og núna erum við hérna. Pallurinn kostar 160 miljónir króna og fékk styrk úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða. Hann skagar 4 metra fram yfir fjallsbrúnina og það fer óneitanlega mann við að horfa niður hengiflugið. Þannig að það þarf að gæta fyllstu varúðar þegar það er að vinna þeirna? Já, já, það verður að passa upp á allt öryggi. Og þetta virkar þannig að þú ert í fallbeltinu og ef svo ólíklega tildi til ómyndir hrasa, þá er það þessi öryggislína hérna sem tekur þig. Þannig að þú hangir rauninni í beltinu, þannig að þetta er bjargað upp. Já, þá látum við bara vaða. Látum á það reyna. Ég öfunda ekki mennina sem eru búin að vera að standa í þessu, maður. Nei. Þetta eru þetta mjög óvenjulega vinnuaðstæður. Það er ekki að segja annað. En við höfum verið mjög heppnir hér af það sem af er. Við höfum fengið afburða gott veður og þannig að það skila sér í miklu framkvæmdahraða við framkvæmdina. Þannig að við erum, almætti hefur verið með okkur liði. Og þessi pallur á að opna í september og þá geta Íslendingar komið hingað upp á Bolafjall og notið útsýnisins úr 630 metra hæð. Og það er rosalegt. Í Kastljósi í kvöld ræðir Sigríður Hagalín Björnsdóttir við Guðna Bergsson, formann Knattspyrnusambands Íslands, þau ræða meðal annars ásakanir kynferðisbrot innan knattspyrnuhreyfingarinnar. Þá skulum við athuga hvernig viðrar til dæmis og fólk á Bolafjalli. Það er vaxandi sunnanátt landið vestanvert, kaldi eða stinningskaldi á morgun en all hvasst tíma við vestuströndina víða rigning eða sólsunnan og vestan til en áfram verður þurrt og bjart norðaustanlands hitabilinu 12-22 stig hlýjast fyrir austan eins og svo oft áður. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Við fáum að heyra í Má Gunnarssyni sem stingur sér til sunds á Ólympíumóti fatlaðra í nótt. Ég er ekkert stressaður, allavega ekkert núna þegar við tölum saman. Dregið var í riðla í meistaradeild Evrópu í dag. Manchester City og Paris Saint-Germain eru saman í sannkölluðum dauða riðli. Og Reykjavíkurmóti í skák hófst í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Helstu frétti kvöldsins. Minnst 60 manns fórust þegar tveir menn sprengdu sig í loftu við flugvillin í Kabul. Sprengingin var það sem að fjölmargir hafa safnast saman í vonum að komast úr landi. Íslendingu sem er nýkomin frá Kabul segir Taliban hafa barið 4 ára dóttur sína þegar þau voru á leið út á flugvill. Ferðin á flugvillin hafi verið erfiðasta lífsreynsla sín. Útgerðað fyrirtæki hafa fjárfest fyrir 10 milljarða króna í óskildri starfsemi á undanförnum árum samkvæmt nýjútkominni skýrslu. Skýrslan sýnir þó ekki hvar fjárfestingarna liggja. Framkvæmdir við nýjan útsýnispalla á Bolafjalli hafa gengið vel. Brátt verður hægt að horfa niður þverknýpið úr 630 metra hæð. Pallurinn skagar 4 metra út fyrir fjallsbrúnuna. Skapari Einars Áskels er látinn 79 ára aldri rithöfundurinn Gunilla Bergström hlaut fjölda verðlauna á ferlinu fyrir bækur sínar og myndskreytingar. Verður hérna aftur klukkan 10 í kvöld líka í útvarpinu, svo er alltaf nýjar fréttir á ru.is. Þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.